kepada rakan-rakan banmandum, saudara banmandum, khusus jih nyang jak mita keureuja u Malaysia bagi ureueng inong. Khusus jih kepada rakan nyang na di Aceh untuk jak mita keureuja u Malaysia. Jadi ureueng droeneuh banmandum, baik pun nyang gadis ataupun nyang janda, bèk sagai teupeungaroh deungon ejen-ejen nyang bahwa di Malaysia na keureuja. Nyoe uroe nyoe dapat geutanyoe buktikan sidroe saudari geutanyoe nyang diba dari Simpang Ulim oleh ejen. Ejen nyan di Pak? Simpang. Kuala Simpang. Soe nan ejen? Lilis. Hah? Lilis. Lili. Lilis. Lili. Lilis. Ha. Nyoe diba lé ejen dari Aceh untuk dijak peukeureuja u Malaysia. Trok keunoe u Malaysia, ternyata dipeubloe, dijok bak Cina. Ha, jadi nyoe pan cerita watèe troh Malaysia, watèe di sinan memang diba free hana payah tabayeue péng. Tapi troh keunoe cerita jih nyoe pat lagèe sinyak nyoe, ternyata jih dipeubloe rhueng Malaya. Jadi rhueng Malaya hôi ba jak phôn kah? Malaya Kuantan. Kuantan, nyan? Dari Kuantan u Melaka. U Melaka. Dari Melaka, Muar. Muar. Oh, Muar Batu Pahat. Ha. Nyan cok puwoe u Muar lom, baru lôn plueng. Ha, berarti peuet ho iba baru lé nyan baru ka plueng. Oh. Jadi nyoe nakeuh aneuk miet Simpang Ulim, desa peue? Bantayan. Desa Bantayan. Nyoe ka jeulaih-jeulaih peubloe lé ejen, ejen nyan nyang na di Kuala Simpang. Jadi, informasi kepada adik, adoe, kakak, cupo, apabila droeneuh dipakat jak lé ejen u Malaysia untuk jak mita keureuja, bèk na nyang teupeungaroh. Karena troh u Malaysia, ureueng droeneuh akan dipeubloe. Apalagi neujak deungon péng ejen, kon péng droeneuh. Jadi, walaupun dipeugah troh u Malaysia mangat, tamita péng karena ringgit, nyan bèk neupatéh. Nyan hanya palsu. Jadi, harapan daripada lôn tuan, teumasok droe ngon pat na, Bang Adhar geutanyoe, nyang selalu geuteurimong laporan daripada saudara teuh nyang dari Aceh troh, nyang bahwa troh keunoe ipeubloe. Kon nyoe meunan, Bang Ar? Ipeubloe, ipeubloe. Nah. Bèk mangat that, bèk gadoh deungoe haba pamèh lagi. Ya, ya, ya. Watèe troh, watèe peugah gaji rayeuk nyoe jih dek kan. Jih troh keunoe hana nyan mandum. Hana lagèe peugah. Watèe Batu Pahat 3 minggu lôn keureuja, jadi cok uji. Jadi lagèe nyoe keuh cerita saudara geutanyoe nyang di Malaysia. Ibu, Yura. Jadi kepada adoe-adoe, adik-adik nyang mantong gadis-gadis ataupun nyang janda-janda, bèk sagai teupeungaroh deungon isu péng ringgit di Malaysia. Jadi troh Malaysia kadang-kadang dipeubloe ureueng droeneuh. Jadi, 'oh noe mantong informasi, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Paspor bak ejen di Malaysia, ejen Cina. Di Muar. Ini Cina ni kujek atau ureueng Aceh? Di Kuala Simpang, ureueng Aceh, tapi dia hana bahasa Aceh, di Jawa. Jawa. Jadi, watèe jak keunoe u gampông, watèe jak u gampông, kiban cara meuhubungan ngon ureueng? Soe hubong? Ejen nyan na jin lom. Oh, na jin dong. Awak Langsa. Oh, na jin, jin atau jin lah. Ejen atau ejen tak main bahasa Indonesia. Bahasa kamoe Aceh jameun jin atau jin. Batam lom na ureueng péng lom na ejen lom. Oh, na. Na ejen lom di Jawa tu. Berarti le jin lah. Emang bahasa jameun kan jin itu, ya. Bahasa jin kan ada yang wajib. Ya, ya. Ya. Lawét nyoe kana bahasa laén lom, ulat. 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 Ulat bahasa, meunyoe ulat bahasa Ipudu raya jameun. Ya, Ipudu ulat ikheun. Ya, Johor ulat cit. Meunyoe bahasa kamoe jameun, jin itu. Bahasa Cina jin lah. Nyang keu lagèe nyan rakan-rakan. Untuk maklumat lengkap kepada aneuk-aneuk gadis nyang geujak u Malaysia, jeuet neuhubungi rakan-rakan nyang di Malaysia. Jadi mangat neutu'oh kiban keuh kondisi troh Malaya apabila neujak hana keuluwarga di sinoe. tanpa neutuho alamat. Jadi nyoe keuh meunoe keujadian. Gét meunan, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.